Mae yna draddodiad hir o groesawu ac asio diwylliannau yma yng Nghaerdydd, ers i'r porthladd prysur ddenu pobl yma o 4 ban byd. Ond erbyn heddi, mae bwrlwm y Bae wedi wedd newid. Mae'n anhygoel i feddwl taw hwn yw'r unig adeilad ar ôl o fy mhlentindod i. Mae popeth arall wedi cael ei chwalu. Os ydych chi'n cerdded lawr Bute Street, mae yna prinder o adeiladau ar ôl. Yn hwn sy'n cynrychioli tribute ar unig adeilad mewn ffordd? Dwi'n gyrru heibio ac i jyst gobeithio bod yn dal i fod yma, really, bod fi'n Muslim a ddim yn Christian, ond fel dwi'n dweud, atgoffion melys, really. Shw beth oedd y cyfnod pan nes di dyfu lan o ran y gymuned ag yn y blaen? Shwt le oedd Butetown? Oedd dros 50 o drasoedd o wahanol bobl yma pan o'n i yna. Oedd mor gyfroes fel plentyn. Oedd yn had wedi dod o Raifft, yn haid o Somalia. Oedd yna gymuned Somali yma. Cymuned o bobl Iemeni. Oedd yn ffrindiau o 4 ban y byd. Oedd yn ffrind gorau gyda tad o Norwy o mam o'r cymoedd. Ond i ti, o'ch chi gyd o tribute, mae'n siŵr, ie? Cardiffians, ie. Tiger Bay, neu y docia. Ie, Tiger Bay, mae hwnna'n ddifyr o enw. Dyn ni'n dal i alw fe'n Tiger Bay. A mae wedi cael i newid i Butetown, Cardiff Bay erbyn hyn. Oedd y pobl lleol yn ein calon ni yn Tiger Bay, a mae'n dal i fod yn Tiger Bay. Dyn ni wedi cyrraedd diwedd Bute Street. Yn y cefndir, weledi rai o'r adeiladau gwreiddiol y docia. Oedd heini arfer bod swyddfeydd ar gyfer lot o gwmnioedd yn gweithio yn y docia. O ran ti dinan de Ali, lot o ieithoedd ar yr eilwyd, ti'n amlwg di pigo rheini lan. Arabeg o ti yn siarad, ie? O'n i'n siarad Arabeg gatra tan o'n i'n tua 10 oed, plus Saesneg o fath, Cardiff, swn i'n gael fe. A wedyn, chydig bach o Somali yn y caffeis oedd o gwmpas y docia. O ran y Gymraeg, pryd dath y geiriau yna mewn de? Clywed ychydig bach o Gymraeg ar y teledu, yn ôl yn y 60au. A wedyn, dwi'n cofio adeg hynny, dechrau mynd i'r stadiwm genedlaethol. O'n i'n clywed Cymraeg ar y terrace, pobl yn siarad. A dwi dal yn cofio sefyll ar y ffens yn trio gwylio'r gêm, a rhyw Gymro yn gweiddi rhywbeth atai. Dwi'n deall nawr, doedd e ddim yn rhywbeth positif. Ond ar y pryd, Cymraeg, yeah, nice one. A gwylio'r gêm. Yn amlwg, o'n i jyst yn stopio fe gwylio'r gêm ar y pryd. O ran y cymuned hefyd, ti wedi sôn am gymaint o ddiwylliannau gwahanol. Mae'r rhaid wedyn ni bod na grefyddau gwahanol yn sefyll ochr yn ochr a'i gilydd. Mewn cymuned glos iawn, eitha bach. Muslim dwi. Hefyd cofio oedd eglwysi llawn pobl Caribbi, gyda traddodiad o canu. Oedd yn swnllid iawn. Agored iawn. Ie. So adeg yr Eid, enghraifft, gyda Muslemiad, ti'n gweld y Muslemiad ar y stryd, yn dathlu gyda pawb. A mae gen i couple o luniau sy'n dangos math o gymuned oedd yma ar y pryd. Mae yna cyfarfod lleol yn cael eu cynnal yng nghanol y stryd. Ti'n gweld mae pobl yn actually siarad â'i gilydd, drysiau ar agor. Pobl yn mynd mewn i tai i gilydd. Mae mewn ffordd, pan o'n i'n dysgu Cymraeg a wedyn mynd i cymunedau Cymraeg, jyst yr atgoffion o'r ardal o'n i'n byw ynddo fe, pobl glos o nhw a pobl yn edrych ar ôl ei gilydd. Siwr o ti'n diffinio dy hunan te? Dwi'n gweld yn hun mewn ffordd holl wahanol nawr, ond pan o'n i'n blentyn, o'n i'n gweld yn hun yn gyntaf fel Tiger Bay neu Docks Boy. A wedyn Cardiff, ddim yn sôn Cardiffian, ac wedyn Cymro. Efallai bod yn ffordd arall rawn nawr, ond dyna sut ddechreuodd e. Yr unig amser dwi'n teimlo fel os dwi'n mynd i'r pêl-droed, ti'n cael y teimlad fel bod ti'n nôl at dy wreiddiau. Mae tribute, fel sawl un o ardalodd Caerdydd, wedi newid cyment dros y degawdau. Ond yma ger y dociau, mae canfod yr adeiladau sy'n adrodd hanes pwysigrwydd y ddinas. Fan hyn, dych chi'n gweld ar yr adeiladau pa mor moethus ydyn nhw, faint o arian oedd yn yr ardal yr holl flynyddoedd yna nôl. A mae'n jyst dangos faint o arian oedd yn cael ei wneud gan y cwmni yma. Wrth gwrs, yn ystod y cwmnïau gyda dociau yn y blaen, yr holl waith yn ymlaen. Oedd yr holl hen ddwyddiannau yn gryf iawn ar y pryd, felly dyma roedd
canlyniad. Just popeth yn cyrraedd fan hyn. Achos mae'n drawiadol iawn o ran y bensaerniaeth ar y ddwy ochr, yn dyw 'i? Wel, fan hyn mae banc NatWest, a ti'n gallu gweld yr arian sydd wedi cael ei gwario arno fe. Mae'n bwysig bod ni'n cadw adeiladau fel hyn. O, ydi. A dros y ffordd mae Corrie's Building, a mae John Corrie wedi cael effaith mawr ar, nid jyst Caerdydd, ond y cymoedd hefyd. O band y Cori? Band y Corries, Corriton. Ie. Felly, bydd yn drist i weld yn diflannu, a diolch i ddiw, ni wedi gwneud yn siŵr bod ni'n cadw nhw. Un oed os ydyn nhw yn datblygu nhw i fod yn rhywbeth arall, bod ni'n sticio gyda'r ffasades yma. Heblaw am heini, fyddwn ni'n colli hanes Caerdydd. Wel, dyn ni'n sefyll nawr yn Windsor Esplanade. Just tu ôl i hwnna oedd Margaret Street, a dyna lle ges i'n ngeni yn y tŷ yna. Ond dyma'r unig tai gwreiddiol ar ôl. Ar y map yma sydd gyda fi gan y cyngor, mae'n dangos yr hen ardal. A beth sy'n diddorol ydy pa mor agos oeddwn ni at y docia, achos just tu ôl y wal, tu ôl y tŷ, o'n i'n blentyn bach, o'n i'n mor fach, o'n i'n gallu gweld dim byd, just clywed yr holl sŵn y docia. Felly dychymyg yn fyw, mae'n siŵr yn clywed yr holl beth. Cannoedd o weithwyr tu ôl yna yn gweithio ar y llongau. Ges i afel o map arall gan y cyngor sy'n dangos be ddigwyddodd i fy stryd i, ac maen nhw wedi ysgrifennu extinguished arno fe. Dyna'r unig peth sydd ar ôl sy'n dangos oedd y stryd yna yn bodoli. Wyt ti'n gweld y newidiadau yma gwell, gwath, neu ti ffili cweit roed y fus ar un o'r ddou'n benodol? Rhywbeth rhwng y ddau. Yn wreiddiol, oedd y tai yma yn perthyn i swyddogion y môr. Hynny yw, ti'n bod, pobl eitha posh, lot o arian, a wedyn symud nhw allan i lefydd eraill yng Nghaerdydd fel Cyn Coed. A wedyn oedd pobl fel fi, teuluoedd dosbarth gweithio yn symud mewn. Wrth edrych ar y datblygiad, wel, mae rhywbeth tebyg wedi digwydd. Hynny yw, mae pobl wedi symud allan, a mae pobl newydd wedi dod mewn. Ti'n gallu gweld y tai moethus sydd wedi codi, ond dyn ni ddim rhan ohono fe, y pobl lleol. Ac mae hynny'n drist iawn.